Aprovechamos el Amazon Prime Day y nos trajimos a casa uno de los mejores cómics de la historia. Se trata, por supuesto, de Love and Rockets The First 50, una colección en tapa dura con los primeros 50 números de la serie en una hermosa edición facsímil. Creada por Mario, Beto y Jaime Hernández, los Bros Hernández, esta épica chicana revolucionó el medio y atrajo la atención de un público más grande al cómic independiente. La escena punk, el espíritu latino y la magia de la ciencia ficción son retratadas con maestría en estos primeros números de Love and Rockets. ¿Y a ti también te late Love and Rockets?